Uh, ntchito za achimwene anga anamiwa zimadabwitsa kwambiri. Anamiwa adamaliza 5 years yonse yapita ija akumayenera kuti Thabo Chaka Nyirenda atule pansi udindo nthawi imeneyo. Akulu amenewa analinamizapo dziko kunena kuti ndatenga anyamata aganyu mpaka kupatsa intel wa polisi kuti kuno kukubwera agape akudzandimenya pa gate pacha ya ku Capitol Hill. Anyamata anga amene timapitira ku meeting ya ku Attorney General kuti tikapereke petition yathu kwa Attorney General yokhudzana kuti ifeyo sitikugwirizana ndi zoti anthu azipanga za same sex m'dziko muno. Kunapezeka kuti apolisi aja anatamvekedwa bodza, anawagwira anyamata anga mkabongo, anawazuza. Anamiwa anatchulapo anthu ambirimbiri, achitchola, achimwendo, avirumbiko mumba, anatchula anthu ambirimbiri kumaonena kuti anthu amene wafufuzidwa alemera modabwitsa. Lero lino tikaona mpaka pano sanatiuze kuti zimenezo zinakathera kuti, kapena kuti ananyamula tsopano popeza boma lilipo lindirawo lenileni kuti ananyamula mafayilo osonyeza magalimoto osati chakuti amene amakambidwa achitchola ma VX kukapereka ku SB sanapange. Zoti aonetse chuma chimene amati mumba amachipeza ku Sierra 20 sizinatuluke. Zoti aonetse chimwendo amamunena kuti ali nyumba ndi mahotelo ambirimbiri sizinaoneke. Timandziwa kamene mwini wake analengeza kuti ine ndili ndi loji imodzi kusalima. So kumene zimathera zimene zija zimadabwitsa kuti zimakathera kuti, kumakhala kuti apeza chilungamo kapena apeza kena kake. Pankhani zimenezo timapeza kuti mpakana pano nkhaniyo zinathera mazira. Lero lino ndimenemo tikumva nkhani ya achipungu. Koma chokhumudwitsa kwambiri mukafukufuku amene nafe tinapangapo ndi akuti anamiwa akuti anawayimbira achipunguwo. Pali nkhani yakuti anthu akuti muli magalimoto dzima ujeni zima Toyota latest zatsopano zokwana 7 ndiye akuti achipunguwo anamasulira bwinobwino kufotokoza kuti achimwene zimenezo nzabodza. Ine ndi magalimoto awiri onse nagula pa ngongole yodzera ku parliament potengera mwayi kuti timakhala ndi maprivilege ku parliament. Ndiso ndi ngongole ku FDH yokhudzana ndi zakuti zimene ndidamangira hotel kokuti ndikumangira lodge, not even hotel. Atamaliza kale khowa imeneyo anamiwa sanasiyebe, anapitiriza ukapanga press conference kusonyeza kuti analibe ndi ganyu oti akachongetse kwa amene anawatumayo. So ena ife zachipani zakuti DPP kwawo sizimatikhudza. We don't even care and it doesn't even matter kuti akupangana chani kumeneko. Otherwise sitimafika maofesi andu ukapempha kalikonse. Koma sanite sopano yakuma CSO ngati ma CSO leaders tikupeza kuti this thing sichikuyenda bwino, chifukwa nthawi ina padzakhala ena oti ali ndi zinthu ndi maumboni ake koma adzakanika otuluka chifukwa Malawi adzakhala kuti azolowera kuti ma CSO leaders timanama, timakonda kuwanamizira andale. Tikapanda kuwanamizira timakhala kuti takawabera andale. So it's either pali ena amanamiza andale, ena amabera andale, ena amawanamizira andale. Mugawo limene lili kukufunika ndithu bungwe la Angola litafatsa nkupeza kuti kodi nkhani ya seeded imakhala bwanji. Ndipange positive note ya chimene ali anamiwa ndi munthu wabwino amene legacy yawo timakhala tikuita manda kuti akamabwera pagulu amabwera ndi mafax. Koma when it comes kuti akufuna kupanga attack anthu andale mafax wasabwera. Kuli nkhani zambiri zimene anamiwa anachita kusabwera kugulu kudzapereka maripoti. Anamiwa atadanyamuka kupita ku Duduko atakwenya kwambiri amwenya akududu kuti akupanga umve akumatsukira nkhuku mdzimbudzi. Nthawi imeneyo anatero chilungamo chinapezeka kuti zinali zabodza. Atapita kumene kuja anamiwa anapita ndi phokoso ndikupita anakabwera kachetechete. Anapangapo za khato civil engineering
akukhato izi anapita ndi phokoso anakabwera kachetechete. Anatiuzapo za atone jeno zoti akuti kwapita mabiliyoni kamati 30 biliyoni ku butchery. Atone jeno akunama mwakuti. Khani imene chitadziwika chilungamo kuti sikunapita mabiliyoni onse kunangopita 700 miliyoni ndipo inabwezeretsedwa 700 miliyoni. Anamiwa adabwera kwali chetechete samati yankhulanso nkhani imeneyi. Pali nkhani za minda ya azungu yakuthyolo imene atsamunda analanda anati akumenyera nkhondo atsamunda. Anakhala ndi voko chokangokambira ndi azungu kokambira ndi azungu kuja ndi ma estate anabwera kukachetechete. Nkumangodabwa kuti nzathu wamba usiyana ndi atola nkhani anzake wamba kuyenda bwino kuchoka paka hijet kufika paka chani kenako iyi jeep kenako fortuna zinthu zonsezi amalawi akuona. So ife tilibe jealousy nkuti munthu akupanga chipambano koma ife tili ndi jealousy ndi ntchito yathu ngati omenyera ufulu human rights defenders. Zikuvuta zikuononga chifukwa zitibalira udani ndi ife ndi anthu andale. Kodi kutapezeka kuti ndi zabodza zoti achisale apeza mapuloti 17, nzabodza zoti a first lady apeza mapuloti 17, a ADL mapuloti 30 amene wasanapite kwa anthu andale. Anamiwa adzatiuza kuti chani? So ndi zinthu zambirimbiri. Tipemphe pempho limene iwo anapempha pa bungwe la BIMU analipempha kuti libwerepo oyera lifotokoze mmene limagwirisira ntchito ndalama zake. Kodi ma press conference omachita atatu pa wiki tonsefe tikudziwa kuti press conference a successful press m'Malawi munomo a minimum amount ukati waimanga budget kwambiri motsika kwambiri ndi 7 million koma a very successful one imakhala 12 million 15 million kuti akupanga cover ma media house onse ma live coverage. Ndalama zomapanga ma press conference katatu kanayi pa wiki anamiwa zikuchokera kuti seeded kupeza funding yake kuchokera kuti. All those things we need to be accountable ourselves. Ndanena kale kuti siti kupanga jealousy ndi bungwe la nzathu ayi ifeso tikakhandekha mtima panthu koma tikunena kuti much as we want others to be accountable we need to be more accountable and transparent ourselves. Again tiwapempha anamiwa atabwereranso kumene amachitira kale lija. Go back, get the facts and come to the public than without facts nkubwera pa public kenako nkumayenda chondondola sizimakhala bwino. So I think zachulukira kuma CSOs. I think we should have a press conference one of these days tuonekerane ziwiri zitatu on how to protect legacy ya CSO as well, because as some of you have said already, mundu sungana mizire kuti ai akhombe kukumenya ndamenya akazanu kuja nkuteteza inuyo iyayi inuyo mukanandiuza mavuto akazanga ine ndiwamenya akazangawo ngati ndimawamenya koma sunganyamuka uko nkumakamenya akazanga kenako nkupita pa public kuti ndamenya akazawo aja chifukwa chona kuti ndofuna kuteteza pa legacy ya iwo achimwene munamizana. So munthu asa akumenya anthu a DPP mundzina loti ndikuteteza legacy ya APM wake kuti wa DPP ayi ino ngati mmakonda APM mafuna kuteteza APM. Why can't you write APM ku office kwa? Why can't you book an appointment? Unless zoseo zalephera isiweni ngati mufuna kudandaula za munthu wa DPP, why can't you write amukhitwa secretary general achipandi cha DPP? Why are you going to the public? So inu nomwe mati ndino DPP, inu nomwe mati ndino activist, inu nomwe mukuti ndinokonda APM koma pa nthawi yomweyo zikusiyana. Zinazo mukanatisira ifeyo tidzizipanga koma ngati ife siti kuzipanga chifukwa chakuti ganyuyo anthu atatipeza tampeza kuti uyu ndiwopanda umboni akatithetsera kumakakhala m'makhoti ife tinankana inu nomwe mukuti ndino achipani chimene changomamuvomera. Then that's more questionable than the logic. Ndiye ndivomerezane ndi zimene akuyankhula ena kunena kuti munthu asanamizire kuteteza legacy ya APM nkumapanga nkhanza zake kapena kuona mizira ayi ifeyo chabwino sitimankonda APM chabwino tavomera koma we don't want anthu amunamizire APM uyo. Musabe mudzina la APM, musachitira nkhanza anzanu mudzina la APM. Zimene ndingalangiza DPP
musapangire nkhanza anzanu mu dzina la DPP. Ndi ma activists a DPP ndikuwuzeni musavulaze anzanu a DPP ponamizira APM, musavulaze APM ponamizira DPP. You cannot separate msuzi wa beefi from kuti usanduke msuzi wa nkhuku. Msuzi wa beef ndi wa beef, wa nkhuku ndi wa nkhuku. So it's either you are with us or you are against us. Amatero ama-Israel, ma-Ayuda amatero. So it's either you are against a DPP or you are with them. Pasamakhale mapretensi ya ifete mabwera poera openly. If it's a DPP, we have no business with the DPP. We are okay without kukhala DPP because boma ndilatonse. Boma ndilatonse. So if you are talking za chipani, go kuchipani kukasolvaneni. Mudzitibwetsera nkhani za dziko if you are true activist, not kutipatsa nkhani za kuchipani kubweretsa kunoko kudziko. Then we cannot be in touch. We cannot click.